juguete preferido es un balón. Balón ponchado. Fútbol. Me dice que puedo hacer mejores dominadas y yo puedo practicar mucho más con él. Yo lo miro fijamente, en mi mente pienso que me dice: Alan, tú puedes mejorar, sé que tú puedes, sé que todo puedes tú. Me siento que ese balón es especial para mí. Mi juguete preferido es una Benoto 360, una bicicleta. Con ello yo puedo soñar, puedo jugar, puedo imaginarme que estoy en un concurso de carreras. Mi juguete favorito es mi PlayStation 2. Hola, me llamo Jesús Alfredo y mi mejor juguete es mi Xbox. Me dice que ganemos todos los partidos para ganar la copa. Hola, me llamo Luis. Mi juguete favorito es el Xbox 360. Los Reyes Magos me lo trajeron. El fútbol, nos gusta el fútbol. No sé, anotar goles, a divertirme un poco. Que lo cuidara y que de grande iba a jugar fútbol. Mi juguete preferido es un carro que tiene un cohete. Ese era de mi padre y a él se lo regalaron de chiquito y a mí me lo regalaron y yo se lo voy a regalar a mi hijo. A él casi no tenía juguetes de pequeño, fue su primer juguete y se lo regalaron y tiene mucho valor sentimental. Como un remolque, como un tráiler y arriba tiene un cohete. Es de plástico y de metal. Dice que es muy genial y que con él desenrollas tu imaginación. Desenvuelves tu imaginación. Le voy a decir que se lo dio su abuelo y pues que lo cuide mucho y que no lo pierda, porque le falta una llantita. Imagino que están en un circuito de carreras y que él va ganando y que con su cohete activa su propulsión, o hay veces que juego que están en la luna y que brinca en cráteres. Mi juguete preferido es un ratoncito de peluche. Lo tengo en mi cama. Pues me espera.